Okushuthi ulwandle fanele amithise. Mako uma ngicele ucabanga uzokuvuma ukuthi wena kanti. Cha ngingazavuma. Lento engiyisho yoko ukuthi akachazelwe kuqala. Uma engezwa ekuchazelweni bese ulwandle yamithisa. Ngisho njalo kuphela. Baba. Fana lobole. Ungenzi lento engiyenzile. Yabona? Nanginenkinga eziningi manje uyabona ukuthi nginenkinga engakanani. Yazi ngelinye ixesha I don't blame people for thinking that uThando Nesithembu sekuya actwa ngoku ngenxa into ezenzekayo pha kwishow molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now kuThando Nesithembu season 9 episode 8 biqale phofu ku episode 7 yaphumela ke ku episode 8 apho besibona uTata Musamseleku ethetha nonyana wakhe kunye noMacele ulwandle ke exela utatakhe uba ukhulelisile kwintombazana ayimithisileyo. He akethuka uTata Musamseleku wavula amehlo amangaka umithisile watsho ethetha ke uba hayi ikangayicingele uba ulwandle angamithisa. Ndaqonda he ndi-surprised because kaloku kwizingane zesithembu ebesezidlalile ke phofu ekudala abazishuta before le ilantuka useason 9 nguye ngumpumelelo ngulwandle. Ubhizi uyathetha ke nolwandle uyachaza uba ufuna igrowth ifamily yakhe yakhiwe ngegrowth ntontoni ade athi ulwandle akayazi noba utata yakhe is comparing them like yena nompumelelo because umpumelelo ngulo umithisayo umpumelelo ngulo uzama into zesithembu. I remember ke kwade kwathwa ulwandle hey uMacele ingathi akafuni ulwandle atshate, so uMacele unobrother wakhe omithisayo and ubhizi ngokufuna uba la brother wakhe atshate. Abuza umpumelelo ke ngoku so uthi ke ukamithise athi masiqale sithethe noMacele uMacele bakayivumi ulwandle makalobole then ke ulwandle makamithise kutsho utatakhe. And I'm sure ke uMacele nyani zange ayivumele nto leyo yobulwandle atshate nangoko akaphathi into ngento yotshata kalwandle. So I think ibikwa ngutatakhe oye wathi encourage ulwandle into ba anganaye umntana nolwandle yazi bakwabo into elindelweyo and utatakhe angayiviyela loo nto leyo njengangokuba simvile esithi uMacele usebhizi uthetha ngento ze-DNA akafuni noba kuzoxelwa izisu but mna nolwandle masikhabe siyihandlisha sithi make sure ba intombi iyaya ekliniki ulwandle amkhaphe sithi make sure ba uyathengelwa nempahla which is ke into enhle leyo andifuna uphosisa bethuna but mna uTata Musamseleku ndimbona e-actor le nto ingathi usurprised ngento yomithisa kukalwandle. Actually I think ikwanguye noye wamkhuthaza ulwandle uba enze loo nto leyo because ungulo kaloku uthi abantwana uyabafuna, so yena ke kukuba esoyisakala uyenza la 20 ngokwakhe unabufuna uba ancediswe ke ngoku nangonyana babo. But anyways ndithe ndawubona ke lesini ndakhumbula uba ndaye ndafila like bafakela ulwandle ipressure pha kwizingane zesithembu, so khandothuke uva ngokuba ulwandle umithisile and andingekhe ndethuke naxa ndinova uba ulwandle uyalobola because kaloku uTata Musamseleku unayo into emthelekisayo kunye nompumelelo. Obviously naye ke akazude angayiva ipressure especially esuka kutatakhe kuphinde ke kuyevana nompumelelo brother wakhe. But andifuna uphosisa umpumelelo waye wathetha into ebhadlileyo pha wathi akayifuni into yoba ulwandle abe emithisa ngoba into yebaby mama drama iyahlupha uyazela apha kuye, so akayibaweleli ulwandle loo nto leyo ingaske ulwandle atshate and then abe nabantwana. Anyways enkosi kakhulu ngothi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nina banicinga ntoni ngayo. uTata Musamseleku nani nimbona njengomntu ebe-actor ezethusa uba ulwandle umithisile, ulwandle ke phofu owayethe unama-girlfriend not just one. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.